Dari Bundaran Tugu Inama, Kota Piru, Kabupaten Seram, tahun 2022.